Bhante, live suru oye, Bhante, live suru oye, Bhante, live suru oye. Buddho ki? Buddho ki? সম্ভবত শুক্রবার হইতে সুতরাং একসঙ্গে খাই বাজারে আর্থিক সাহায্য সহযোগিতা এই সঙ্গে অংশগ্রহণ করেছে আমি উদ্যোক্তা হওয়া ধরে। এবং সাথে আমি একসঙ্গে এই দিনকে মাধ্যমে সেই সাহায্য সহযোগিতা আমি নামা করি। Kilittok Dewan, te ikko packet abot packet, je 10,000 tenga, ta nani hobor. Ami ama onusthanan suru guribo, deri no guribo. Normally, Buddho Palaga tulibatte age mui Rajbon Biharor sommanito sobhapoti ebong sadharon sompadok Shraddhabhajon Gautam Dewan ebong Shraddhabhajon Omiyo Kisa dagire Buddho potakagan tulibatte hujoli gorongor. Ekkena bekkun daro, Buddho palaga ekka tuldon de. Namo Triratnayo. Porom pujoniyo mohan bhikkhu songho, sodhormo pran, shraddhaban shraddhaboti, pujjo boliyo bape boliyo. Ecche 8 January 2026, tomar amar bekkunor kolyan mitro, sorbojon pujjo srabok Buddho, shroddheyo Bonobhanter 107tomo shubho jonmodin. Tumi bekkune hobor po, pujjo Bonobhante ei tarigot 1920 salot Boroguna adamot jonmogrohon gojje. Tar sadhona bhabona bole te mohan arjo purush Buddho putro oye. Ami pujjo Bonobhante prottek bojor tar jonmodin palon guri ejir. E bojoro sapta bepi ami pujjo Bonobhanter shubho jonmodin palon gurir. Ecche amar ses din. Ami deri no guribo, ama onusthanan suru guribo. Poille mombatti projjolonor moddho dinei ama onusthanan ami pogodan guribo. Mombattibo projjolon guribo pujjo Bonobhanter Sijjo Songho Prodhan, Raj Bono Bihar Abasik Prodhan, shroddheyo Proggalongkar Mahasthobir Bhante. Mui jara se daittot agon, jai jokkon guri dibatte hujoli gorongor. Hello, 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 hello. Sadhu, sadhu. Hello. Ei porjaye amar age dhormiyo songit. Dhormiyo songidot porichalonat age amar Raj Bono Biharor sommanito sodosso, mor shroddhabhajon aju Ranjit Dewan. Ganno sur diye, lekkiye Shanto Tripura, silpi Adarshi Chakma o Pragya Chakma, tobolai Shanto Tripura, guitar Impol Tripura o Ronesh Chakma, keyboard-ot age Titas Chakma. Mui tarare gan gitto gebatte bekkunor pokkottun hujoli gorong. Ecche pujjo Bonobhanter ei 107tomo jonmodin uposthit iyot pujoniyo bhikkhu songhore bondona mui 1 minute hoda sai guri. Siyen olode mor do boyos olo jonoman mui gan ligi sur di gei emon do noi, to suri guri tulana dorkar. Sei dristi hodottun Shanto Tripurare iyot pujjo Bonobhante jonmodinot ganno sibor danot ligi tare se guri tulibar to suri dorkar age. Sei jebe tare iye guri tulibar chesta gorong, ashirbad goccho. Ar ditiyo hoda olode, pujjo Bonobhante sekke dhoromor elo, more hoye, te Bangla ganot jidukkun bhante gan likkiye, mor mui je sur di dong, bhante ganot Jojo Buddho Baba hoite suru guri bibhinno gan. Te siyot hintu bhante bekkun Bangla gan likke de. Te bhante Bangla ganor pradhanno de ei harone je bhante nijo hoda mo hoda noi, je ei Bangla judi oi, bekkune bujon. Te Changma ole do bana Changma ole bujon, Bangla ole do bekkune bujon. Se harone ei mor mote hintu Bono Biharot noan ki 10an dhormiyo onusthan oi, tar moddhe prodhan tinno olode pujjo Bonobhanter jonmodin, pujjo Bonobhanter porinirban din, ar kothin cibor dan. Ontoto ei bishesh bishesh ei tinno onusthanot olo Bangla gan ona uchit, jehetu pujjo Bonobhante tahole siyen pradhanno diye more hoye. Se dristi hodottun Bangla ganoi obode ecche, Changma gan no purano. Ebong 30 tarik je Pujjo Bonobhanter porinirban din, sedinneyo Banglan iye guriboge. Bhanter proti okritrim oshesh oshesh shraddha bhokti bicches janana suru, iyen mui iye hi hoi, podokkep loyonge ai de. Thik age, ei ganno suru guri. Hello. Hello, check. Hi, bana. Hello, check. Hello. Hello. সঙ্গ উপস্থিত পুণ্যার্থীবৃন্দ, আমি প্রার্থনা করিব। প্রার্থনা করিবার আগেদি আমার iyot উদ্যমতি দান, সংঘ দান, অস্ত্রবিদ্যা দান, আগরবাতি দান, পেঁয়া দান সহ নানা কিছু দান করব। সে লগে তারা আদিবাসী এবং শান্তি ও পরিবার তাদের করোনা হীরা, Ibe loi, mane subject guri de, sero. Sound nei, obo na, ibe huli huli. Mane to ibe huli na, directly subject. Transmit ise na. 40. Mane mai box on nei. Iya, do, oi, tara tuli. Punnarthibo, bekkunore koti koti shubhechcha janangor. Ar ami mohakarunik sei Bhogoban bondona gorongor. Porom pujjo Srabok Buddho, pujjo Bhogobanore bondona gorongor. Bondona gorongor Rajbon Biharor Bhikkhu Songho Pradhan totha pujjo Bhante, Sisyo Songho Pradhan, Sroddheyo Pradhan Bhante bondona gorongor. Ar uposthit punnokhetro pujoniyo Bhikkhu Songho, sroddheyo Doctor Dinabodhi Bhante soho pujoniyo Bhikkhu Songhore bondona gurinei ami je Panchashile protishthito olong, tar agedi iyot ai guri do no obo, line do banga banga oi jar, mic-ko do line. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Icche pujjo Bonobhanter 107tomo shubho pobitro jonmodin, ami pujjo Bonobhantere bondona guribo. Appamattā satimanto purisadullabho, buddhaputto Bonobhante ariyapuggalo. Gahanārāhe vihāriṃ duddasavatthāni, dhutaṅgasīlā vimalā dighaekkasārī. Asesa dukkharamani buddhajñānalābhī, taṃ ratanakamalapaṭe sirasā namāmi. Dutiyampi appamattā satimanto purisadullabho, buddhaputto Bonobhante ariyapuggalo. Gahanārāhe vihāriṃ duddasavatthāni, dhutaṅgasīlā vimalā dighaekkasārī. Asesa dukkharamani buddhajñānalābhī, taṃ ratanakamalapaṭe sirasā namāmi. Tatiyampi appamattā satimanto purisadullabho, buddhaputto Bonobhante ariyapuggalo. Gahanārāhe vihāriṃ duddasavatthāni, dhutaṅgasīlā vimalā dighaekkasārī. Asesa dukkharamani buddhajñānalābhī, taṃ ratanakamalapaṭe sirasā namāmi. Okāsa vandāmi. saṅgho, ānantaññāṇaṃ dhammaṃ saddhaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, ānantaññāṇaṃ dhammaṃ saddhaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Bhante saṅgho, saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detu no bhante saṅgho. Dutiyampi saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detu no bhante saṅgho. Tatiyampi saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detu no bhante saṅgho. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃganaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Ami ekko bhabana guribong, moitri bhabana, nijor suk mongol kamona gorongotte, ebong sokol prani suk mongol kamona gorongotte. Sroddheyo Bonobhanter 107tomo subo dinor upolokke je punyo onusthan, ei punyor darai Parbotto Chottogramot santi firi ejok, goda Bangladeshot santi biraj gorok. Buddhottun Bonobhantettun prarthona guriba, bekkunor suk ok, mongol ok. Mui suru guri dongor. Ek, dui, tin. Sabba-dhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Sadhu, sadhu. Toi biswo santi debota aro ham salman age. Siber uddesye prottekbar ami sroddha guri, jara jara guriye jati pulo. Biswo santi debota uddesye. Ei jana jana sula hobo, sula hobo. Ebar jiun je obo sula hobo, sula hobo, sula hobo. Jana, makona. Makona. Hello. Hello. Hamakkai jebe nai? Eh? Eh? Bujilo? Oi, indi gana guri bana ni bujilo. Karon tai iye noi ki? Hi? Tai bode no serial otte. Hi? Picture guri dibo de no tai ki? Hobor. Gana guri bana ni? Hobor do. Donna hamakkai de na. Tar hamakkai jirang, hailo solatte. Pala pali de. asonne. Shraddhaban, shraddhaboti punnarthi upasok upasika lok. Porom pujjo Bono Bhante 107tomo jonmodin upolokkho gurinei ayojito BNP-r photo. Somobeto bhabe songho dan, osto poriskar dan, pasapasi bektigoto bhabe songho dan, Buddho murti dan, osto poriskar dan, aro bektigoto bhabe onekei onek jinis anye, mane jinis jini dan utsorgo guribatte bekkune manosik bhabe prostuti lo. Shraddha utponno gurinei, Buddher proti, dhormer proti ebong songher proti shraddha utponno gurinei, tomar jai jugul gocche danani Monirudhor Punnokhetro Bhikkhu Songhore dan utsorgo guribatte shraddhar sohit prothome Bhogoban Buddhore namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa hoinei bondona goro. Prothome Buddho murti dan. Mayaṃ bhante saṅgho imāni buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ vihāre dānaṃ deti ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imāni buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ vihāre dānaṃ deti ca idaṃ me dānaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imāni buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ vihāre dānaṃ deti ca idaṃ me dānaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Nibbānassa paccayo hotu me. Sādhu. Ebar ami songho dan ebong osto poriskar dan ek somoye hojito oi. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu paṭilābhāya saṃvattatu. Nibbānassa paccayo hotu me. Kissukkon age tumi Rajbon Biswa Santi Pegodabor jibe sorbosesh surabo, hoyekdinor moddhe ami sibe suru guribar porikolpona gocche, sibe tara tara ei muhurte dan gocchon, sibe ecche aro sodosyo. Mayaṃ bhante saṅgho imasmiṃ nāgaṃ issasati devatā mama kamme mātā dānaṃ dema idaṃ me dhanaṃ sabba sukha sampatti abhilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imasmiṃ nāgaṃ issasati devatā mama kamme mātā dānaṃ dema idaṃ me dhanaṃ sabba sukha sampatti abhilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imasmiṃ nāgaṃ issasati devatā mama kamme mātā dānaṃ dema idaṃ me dhanaṃ sabba sukha sampatti abhilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu me. Agarbatti. Bhante saṅgho itipi idhata samapattito dukkhahetvā nisinnassa iyaṃ bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sakkacca padīpena buddhaṃ pūjemi. Dutiyampi tatiyampi bhante saṅgho itipi idhata samapattito dukkhahetvā nisinnassa iyaṃ bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sakkacca padīpena buddhaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemi. Mayaṃ bhante saṃsārakantāro sabbadukkhado mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammavipākañca saṅgahetvā tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlāni samādayitvā mama paralokagata ñāti saṅghassa mama kalyāṇamittañca imāni saṅghadānāni aṭṭhaparikkhāradānāni nāgaṃ issasati devatā mama kamme mātā dānāni kalpataru dānāni sakkacca padīpa dānāni nānāvidha dānapattāni āyasmanto bhikkhu saṅghassa saṅghena dukkhaṃ sessetvā dānaṃ dinnaṃ imaṃ puññānisaṃsaṃ lābhetvā sabbadukkhato parimuccissāmi. Pani dano. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Punnāmi idānaṃ dānaṃ yathā dinnaṃ avandāmi, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe ñātā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Pabbajitā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu buddhadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca paraṃ sati. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Uditiyā āsayuñje sañcunjehaṃ suditiyā dānādi saṃyuttā homi pasannā lokassātha supaṇṇatā sussarata susaṇṭhānā surūpatā ādhipacca parivārā labheyyuṃ jāti jātiyā yāva paccanto kālena sassa sampatti hetu ca. Phīto bhavatu rājassa lokassa bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Petaloke tiracchāna nirayo ca avicito, hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhavābhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni tumhe jānatha vasundharī sakkhī hotu bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe sattā sabbadukkhato pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyametthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Itthaṃ saraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampannaṃ, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabba antarāyā sabba upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sadhu, sadhu, sadhu. Porom pujoniyo bhikkhu songho, sodhormo pran punnarthibrindo, ami edokkon porjonto Trisharan soho Panchashile protistito oye bhabona gorilong, Bhogoban Buddhor mukho nisrito bani sutro sunilong. Ei porjaye amar age biswo shanti mongol kamonai ekkan bishesh prarthona. Sei bishesh prarthonagan pat goribo Rajbana Viharor Karjonirbahi Porishodor sommanito soho sobhapoti Miss Nirupadona. Bishesh prarthona pat goranar sejante phul jara gojebak, mui sini ekkena jani dongor. Phul gojebak se loge Rajbana Viharor sommanito sobhapoti sroddhabhajon Gautam Dewan, Rajkumari Chandra Rai, Rajkumari Troya Rai, se loge Jugmo Sochib Krishna Chandra Chakma mohodoy ebong Indranath Chakma tarare prottudit ujjoli goron. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Porom pujjo Srabok Buddho Bonobhantere bondona. Porom pujjo Srabok Buddho Bonobhantere bondona. Porom pujjo Srabok Buddho Bonobhantere bondona. Porinirban prapto mohan arjo purush শ্রদ্ধেয় শ্রীমৎ সাধনানন্দ মহাস্থবির বনভন্তের 107তম শুভ জন্ম উদযাপন উপলক্ষে বিশ্ব শান্তি মঙ্গল কামনায় পরম পূজ্য বনভন্তের পূজনীয় প্রসঙ্গে শুনি বিশেষ প্রার্থনা। সম্বর্ধনায় আলোকিত কীর্তিমান মহাপুরুষ বনভন্তে, আজ 8 জানুয়ারি 2026, আপনার 107তম শুভ জন্মদিন। এই পবিত্র দিবসে আপনি আমাদের সশ্রদ্ধ বন্দনা গ্রহণ করুন। শুভ জন্মদিন উদযাপন উপলক্ষে আপনার অমৃতময় ধর্মীয় দেশনায় প্রদত্ত বহুদিনের কাঙ্ক্ষিত সেই পবিত্র ধর্মস্কন্ধ ত্রিপিটক গ্রন্থ সমগ্র রাঙামাটি শহরে প্রদক্ষিণ অনিবার্য কারণবশত এই বছর সম্ভবপর না হলেও আপনার পবিত্র জন্মভূমি মরুভূমির ধর্মীয় ভাবধাম দিচ্ছে। নানাবিধ অনুষ্ঠান মালার মাধ্যমে দিবসটির শুভ সূচনা করা হয় এবং বিগত 5 জানুয়ারি হতে 7 জানুয়ারি 2026 পবিত্র ধর্মস্কন্ধ ত্রিপিটক গ্রন্থ রাঙামাটি শহরে ত্রিপিটক পাঠের আয়োজন করা হয়। ভবিষ্যতে এই পারিপার্শ্বিক অবস্থার অনুকূল সাপেক্ষে আমরা পবিত্র ধর্ম আপনার পবিত্র শুভ জন্মদিন উদযাপন করতে পারি, তার জন্য আমরা আপনার প্রয়োজনীয় সঙ্গে সঙ্গে বন্দনা সহকারে আশীর্বাদ প্রার্থনা করছি। পরম কল্যাণময় মানবকে আপনি সকল প্রকার অবিদ্যা ও তৃষ্ণাকে ক্ষয় করে পরিনির্বাণ লাভ করেছেন। আপনি আত্মত্যাগী ও বিমুক্ত মহাপুরুষ। অত্যন্ত সমগ্র বিশ্বে স্বধর্মের পুনর্জাগরণ ঘটে, যা সমগ্র জীবজগতের আশীর্বাদ স্বরূপ। আপনি পরিনির্বাণ হয়েও আমাদের মাঝে যুগ ধরে গভীর শ্রদ্ধায় পূজনীয় ছিলেন, বর্তমানেও আছেন এবং ভবিষ্যতেও পূজনীয় হয়ে থাকবেন। এই মহান আর্য পুরুষ মনোভাবে আপনি ভগবান তথাগত সম্বন্ধে বিশুদ্ধ সংঘের উত্তরসূরি ও স্বধর্মের ধারক এবং বাহক। আপনি অনন্ত গুণের অধিকারী। আপনার করুণা ধর্মামৃত উপদেশ আমাদের মাঝে ধর্মজ্ঞান, ধর্মচক্ষু ও দানের মাধ্যমে সমগ্র বিশ্বে স্বধর্মের আলোক জ্যোতি ছড়িয়ে পড়েছে। আমরা আপনার এই অনন্ত গুণের নিকট চিরকৃতজ্ঞ। পরম পূজ্য বনভান্তে, আপনার দেশিত সত্য ধর্মের প্রভাবে জগতের সকল সত্ত্বগণের মঙ্গল সাধিত হোক। অচিরেই সারা বিশ্ব হতে হানাহানি, মারামারি, বিভীষিকা জগতের সকল মানুষ মাঝে স্থিতিশীল সামাজিক শান্তি শৃঙ্খলার পাশাপাশি আপনার শীতল ছায়া সমগ্র বিশ্বে শান্তি বিরাজ করুক। আপনার মৈত্রী ও অহিংসা নীতির জয় হোক ও মানব কল্যাণে আপনার হিতোপদেশ উত্তরোত্তর শ্রীবৃদ্ধি করুক। বিনম্র চিত্তে বন্দনা সহকারে এই প্রার্থনা করছি। পরম পূজনীয় ভিক্ষু সংঘ, অনুকম্পাপূর্বক আমাদের প্রার্থনা অনুমোদন করুন। দ্বিতীয় ও তৃতীয়বারেও আমাদের প্রার্থনা অনুমোদন করুন। জগতের সকল প্রাণী সুখী হোক, দুঃখ বিমুক্তি লাভ করুন। স্থান রাজবন বিহার রাঙামাটি, তারিখ 8 জানুয়ারি 2026 খ্রিস্টাব্দ, 2025 উনষাট, 69 বুদ্ধাব্দ, 24 পৌষ 1432 বঙ্গাব্দ, রোজ বৃহস্পতিবার। প্রার্থনায় উপাসক উপাসিকা, কার্যকরী নির্বাহী পরিষদ ও সমবেত পুণ্যার্থীবৃন্দ, রাজবন বিহার রাঙামাটি। সাধু, সাধু, সাধু। Sei adekke iye obo, hinadi se utte goi. Sadhu, sadhu. Mui jara jara nangani ghosona gojjong, tarare phul gojjobatte mui hujuli gorongor. Sobi tuli jam. Sobi tulibi, video tulibi de. Ekka jam no ole. Sadhu, sadhu, sadhu. Ei porjaye amar ikkunu kiju dhormo alochona boktobbo diye ekkena dej obar, sitte guri jara boktobbo dibar, tarare bekkunor pokkottun hujoli gorongotte, boktobboan ekkena songkipto bhabe guribatte. To ei porjaye ekku swagoto boktobbo prodan guribo amar Rajbon Biharor sommanito sobhapoti, mor sroddhabhajon Sri Gautam Dewan. Mui bekkunor pokkottun sroddhabhajon Gautam dare swagoto boktobbo prodan guribatte hujoli gorong. Amar BNP kendriyo soho sompadok Babu Krishna Chakma soho bondhuborgo, ekhon amar bondhuborgo soho ei je Bonobhanter 107tom jonmo dibos, prottek bojor ami 2 tarik hoite amar ei udjapon shuru gori. Ebaro ami sebhabe shuru gorchi. Ebong ecche 8 January, Bhanter 107tom jonmo dibos palon gorchi. Ecche ami je abohe, oi stand-o ugure tuli de na. Je dhormo abohe ami, stand-o ugure tuli de. Dhormo sombonde nuo guri je agroho sristi guri, tar mul pran purush Bonobhanter jibon, je jibon, tar jibon bikkhato jodi ami sei, tar songram, muktir je songram, senotte mulyayon guri. Bhanter jonmo 1921 sale. Se somoy Parbotto Chottogram samajik, arthosamajik obostha hi elo, ami ei bortoman projonmo. Tarpore 29 bojor boyos, Bhagavad Gita, se somoy amar manuj songsar par guri, sob. Te bulai je ei sadhona, hintu manuj dangor boyos guri, te ek porte. Te Nandankanan ji, sidu ji Buddha Sila, Mahasila, hintu te jibon se dhormo ji, te mukti hota sinte gocche. Sidu totkale je bhante ela, Igun samajor, tara karjokorop somare, sena udi udi guri. Ebong sinte gotile sinte je pare, mukti obar sombhabona age. Tokhon te sinte bhadro mukti oibo. Ar hocche 3 mas 13. Tarpore te boro belani je bhante se mukti. Te adhunik jibonot kibabe sadhona gora jai, se sombonde. Tarpore te amar sekkene Tirthobhumi, se mani, se sinno, sinno, tokhon otukkale upor, upor, mane, sinno, ebong se sinno mane jebhabe bibhinno proshno gocche, bibhinno jani agge, mane buji pare je, ibe onno dhoronor manuj, onno dhoronor sromon. Mane ekku akorshon gore, jothesto gyan chesta gocche. Ebar ekku jai hok pore, mane se Dharmapada, Buddho, Buddho, se sadhana suru gocche. Ebong ek nagare 11 bojor sadhana gocche. Ami boi porle je degi, tar jibon bittanta ja jani. Sekke amar arthosamajik obostha hi elo? Dhormo sombonde ami hotto jani. Jodio amar 1844 sal Gandhi Rani somoy ami Bharotbasi guri mo gurine Theravada, Theravada guri tharacche. Kintu sei 1866 hoite 1960 porjonto 100 bojor khub besi amar unnoti oye. Kintu khub besi amar moddhe change ecche, se ami tari hoite pari na. Amar moddhe ekhono bibhinno kusanskar, bibhinno je achar ami palon gori, jini ondho biswas gori, je matha gona, gan pujo gorana, ei somosto aro bibhinno achar anusthan gori, puro boli gori, puro boli gori, ebong iye olode boro murti lage. Iye olode ami sekkene. Te bhante haje ete jara degong. Prothom prothom manje hobor no pebak. Ei manuj jara manje hi gore. Tar hono tera bor no. Tara jine je tera. Ora kichu na ora bosra bosra. Siyan degile ekta social manje siyan. Tera. Kintu te je doinondin tar je kaam guri agon, tin jona manje mane hoide, samne, doroja samne, hi age, hi sai? Tin jona hi age, amar dharona. Modi jibone hoyechil je onek somoy sara din dhore ba ek bela siyong onek somoy manje tare sol de te de. To manje to sona amon. To onek somoy giyot guri harap. Kintu tarpor amake ek nagare 11 bojor eso sadhona. Ek porjaye emon obostha oye amake, ei je sigoran hi holo, eto kuchi oye de, dure sini jai. Ek porjaye amake ekta siddhanto loi de, mui to hole morim, kintu ei Parasora sigon nosto gorte no paribo. Ei jonno ekkan nosto gora pore. Se obosthaye Te jara Chakma, tara ekjon sigon. Sei jatra Bhante Prabhupada somman goron. Pore pate mone dekho, pulo desan, pulo Bangladesh, 1 lakh manuj bos goribo. Prai 30 jon manuj, orthat dej diye. Se obostha moddhe bhante, se lage, tokon Tripura, ekjon professor, bhante prarthona gocche je ami bibhinno bhante amar sobai dhormiyo age. Bhante asole ei thana sombhob noi, ei tumi jano. Bhante diye bhante, mone mone tumi ekka duro theko. Sidu aro duro. Mone ekku duro. Char, sat. Ekjon pondite 1970, tin diye. Kemon? Na, er moddhe abar amar somaje, amar somaje, ekkan lab gore, tara poramorso, mosamodani. Siyan olode prai 1967, sombhoboto 100 sal age, mosamodani. Tarpore ja hobe, pore tin diye 1970 oi giyegoi. Te ekjon sadhok. Te mone hole plan nije nije kaj gorte pare. Tar pore osubidha ano. Te Bhagabate tar te 21 bojor je sadhona gorar pore, te sotti emon doya poramorso niye amar je muktir hoda, amar Bouddho dhormo moddhe niye achoron gora, muktir pot kibhabe pawa jai, ei bepare amar porichoi gora. Ebong te amar ekku prai 50 bojor amar ei je mane ekta 50 bojor palon gori. Ei je ei mulyayon guribar proshno age. Karon ami sunilong je ei Idu ek songho panchos bojor age, se jaga ecche amar bishal bhikkhu songho, amar Buddhar prochur mondir, sadhona kutir sristi. Ebong amar 1974 salot Rajbon Bihar theke ecche, Rajporibare je jaga diye. Siyan ami dekhi, kibhabe dhire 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 jibon eta bohi, bohi bohi. Amar je jibhabe Buddho dhormo idu nuo nuo amar jagiti ecche, siyan, siyan oi. Mane, kichu kichu je hamani gochche, iye ekta mane dhora pore. Jemon, ei Arunachali bhikkhu, Buddho somajor somoy Arunachali bhikkhu jeta ami investor gori. Siyate nije Arunachali taratari ebong Buddho dhormo prochar prosar iye ekta birat ham. Pindochoron protha, mane jogi abar Iyen amar proti manujor sroddha ebong se proti jani agroho, athik dhormiyo. Tahole amar je samajik niyom ani elo, samajik ani, dhormo palon gorte hobe. Kintu prai somoy ami amar purano nijei gorte hobe. Amar je sompurno poriborton hobe. Ebong te jebhabe protiti gramot je dhormo prochar gocche, kintu hono boiyo pora noi. Amar jibon, jibon, তেমন সম্পূর্ণ আমার জীবন যে মাঝে মধ্যে পর্যন্ত অভাব সৃষ্টি হয়েছে। প্রত্যেকটা মাঝে মিলে যাচ্ছে, মিলে যাচ্ছে। এইভাবে আমাদের তারপরে বিভিন্ন অনুষ্ঠানে যেমন পরিপূর্ণতা নারী রত্ন নারী, কিন্তু সেভাবে এমন একটা পর্যায়ে রয়েছে যে মাঝে মধ্যে পর্যন্ত সুতরাং ছোট ছোট মধ্যে যে শিক্ষা পান, এর প্রথম সৃষ্টি করে। এবং একমাত্র সব কিছু সেটাকে সৃষ্টি করে। তোমার দিকে কিন্তু মানুষের সামনে। আমি ইন্ডিয়ার মধ্যে বোম্বে আচ্ছা, যাই হোক, এটা সময় কম। মাত্র কিছু বলেছে তো, এইভাবে মধ্যে বুদ্ধ ধর্ম যে জীবন আপনি উদ্ধার করে, আমার সুস্থ জীবন, কসমোলজি, আমাদের কখনো একজন মানুষ ডিগ্রি আগুন যেন আমরা অহংকার হয়, সেক্ষেত্রে আবার এই যে মশলাটা, এটা আমাদের আমার মধ্যে সুস্থ থাকবে। তার যে প্রধান কাজে উপদেশ আমি সিদ্ধান্ত আমি করি। এবং আমাদের আমাদের যে সমস্ত আমি আলোচনা করি, তাহলে আমি আমি আমার জন্য কিন্তু আগে আমি সব কিছু আমাদের যিনি আমরা তিনি আমি ফলো করব। জীবন যাই হোক, শুভেচ্ছা। সাধু, সাধু, সাধু। E porjaye ama sidu boktobbo prodan guribo BNP-r kendriyo komitir soho dhormo bishoyok sompadok Babu Dipen Dewan ebong te BNP-r bharprapto chairman Tarek Rahmanor pokke pujjo Bonobhante uddije phulo diyon. Mui tare phulo dinei tar songkhipto boktobbo prodan guribatte hujoli gorong. Sadhu, sadhu, sadhu. Bonobhante shubho jonmodin upolokkhe ghosona gorile mui kichu hoda hobar age mui Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona gorongor. Mui bondona gorongor porom pujoniyo Bonobhantere. Aro mui bondona gorongor ei obosthanot uposthit sroddheyo bhikkhu songhore. Ei obosthanot uposthit raj poribaror sodosyo, aro uposthit agon iyot amar Gautam da age, tarpore iyot bohut Krishna Chakma, sob uposthit, Gonomohoti, uposthit priyo sangbadik-brindo, obhibadon janangor. Bekkune ami ecche ekottor oye amar porom pujoniyo Bonobhanter proti shraddha nibedan gotte, ami kritoggota janai uposthit oye, je jodi Bonobhante no thedo, amar jodi uddhar no odo, amar hi obostha odo, se tumi bekkune buji paro. Mui se tumi ar no hom. Je bhanter obodan, amar ecche jattore dhormo didi ekottor gojje, iyen hintu ami bhuli noi. Hintu ami je prottek bar bar tar shubho jonmodinore ami nuton chetona loi protistito oi, nuton bhabona loi protistito oi, nuton uddome protistito oi, hintu ami je bhante soron gurite ami uposthit oi, ecche ami ek katare oi, ecche pujo ebong ecche bohut bhante no lagebo, iyot bohut gonyomanyo byakti no lagebo, iyen mui baba hon, amar ecche age ho, iyen to amar bisoy. Ecche jodi bhante jodi, bhante jodi, bhante jodi bekkune prarthona guri mon mon diye. Tarpore mon bhante amar lage, amar ecche thebo, ecche ei jatto jodi thebo, jonmo por bhante jodi thebo. Itte ei jatto je momotta noi. Itte mui ekkan hoda hoite pari, ami ei jatto dhormo kormo ami ekku boliyan. Siyen amar obossoi ekottor guri somorthon gora poribo. Mui ekkan hoda hong, amar to ekku netritto samogri, prottek jagate netritto samogri madhyome amar jodi bidhan korte thai, ami ar durbol oi jabo. Netritto samogri age, amar jodi bujha pora poribo, bujha poribo. Je proshno uttor age, siyen uttor dibo na. Je proshno uttor age, siyen uttor dibo na. Siyen uttor dibo na. Mui ar hi hom, tumi bekkun hobor po, mui ekkan hamot jorito oyo. Mui tomare ashirbad janang. Mui tomare puri diyong na. Mui samne nirbachonot pass oye, mui bekkun ashirbad janang. Tumi ashirbad guribe, jate mui এই পার্বত্য চট্টগ্রামে জাতি, ধর্ম, বর্ণ নির্বিশেষে ekkan ham guri sujog pan. বিশেষত এই মুহূর্তে ক্ষমতা আমার ekkan পার্বত্য চট্টগ্রাম ekkan শান্তি লাভ করে। যেন ক্ষমতা আসলে হবে, বিকল্প নেই। একটু মানুষ একটু বদলায়, এই বদলায় আমার তো হামলা হয়েছিল। আমি হামলা করে, আমি যে অগ্রসর, কিন্তু আমি এই পাশে যে সব বাংলাদেশ আমি যে আমি মানি চলবো, আমি যাত্রা একত্র, আমি একত্র যে ওটা আমি একটা সমস্যা, আমি রাজনৈতিক ক্ষেত্রে ভিন্ন মতামত দিতে পারি, কিন্তু ধর্ম ক্ষেত্রে মতামত উচিত নয়, দুর্বল অবস্থা। এতে মাঝে তো আমার যার কিছু ক্ষেত্র, আমি ব্যক্তি আমরা একত্র হই, ব্যক্তি আমরা মিলিয়ে যাই, তো যারা না হয়েছে, অথবা বন্ধু না হয়েছে, অথবা যে পাঁচজন হলো, তুই যারা আমি যে মিলিত হই, আমি যে মহান হিসেবে প্রার্থনা করি, যে ধরে এই মহান ব্যক্তি শুরুতে শুভেচ্ছা এবং বাংলাদেশ শান্তি এবং পার্বত্য শান্তি এবং এই ব্যাখ্যানে আমার মৈত্রীময় শুভেচ্ছা এবং বাংলাদেশের বর্ণনা করে এই ব্যাখ্যানের প্রধান আসনে সর্বত্র আছে সুন্দর সর্বে সত্তা সুদান্ত এবং সর্ব প্রাণী সুখী হোক। এই পর্যায়ে বক্তব্য রাখবেন এই পর্যায়ে বক্তব্য রাখবেন একজন রাজ পরিবারের রাজকুমারী ত্রিবেণী রায়। Mui ekkuno pokkottun Rajkumari Tribeni Roy-e ar mulloban boktobbo prodan guribatte ujoli gorong. সম্যক সম্বুদ্ধ ভদন্তে, শ্রদ্ধেয় পরম পূজ্য অরহৎ বনভান্তে, কার্যনির্বাহী অধ্যক্ষ শ্রদ্ধেয় প্রধান ভদন্তে, আর উপস্থিত শ্রদ্ধেয় ভিক্ষু সংঘ, আর গণ্যমান্য ব্যক্তিগণ, আর আমার মা বাবা, Ecche Bonobhante 107tom jonmodin. Te ekka somoy je suri jai, ami sigonottun dhuri Bonobhante lage, iyen amar birat soubhaggo. Mone hoi punyo jonmo age, punyo jonmo, dhormo age, Bonobhante lage. Ami sekke ei ama mabo Rajmata, Rajmata Amrita, ta loge Indira Gandhi sob somoy jene je Bonobhante puji don, iyong suri don, phul loi ragei don, punyo gotton. Sekke sigonottun dhuri ami Bonobhante lage. Ar Buddho sekkene bhante amare sigonottun dhuri Buddho dhormo sikkhe de. Karon sekkene Buddho dhormoan ami dole dale no pari, no buji. Sei pore ama ma ar Rajmata Manu Indira, bekkune bibhinno dhoronor Indira Gandhi Bonobhante than gurinei, sesho Bonobhante ama than gurinei, tare Raj Indira than gacche, than gacche. Sei senotte mui Buddho dhormo pore jen aro mar obar sroddha, te je Bonobhante than gacche, Raja Bosor. Senotte ami je punyo guri pari, ei Bono Biharot. Ei Bono Biharan birat ekkan dhormor ekkan sthan, tirtho sthan guri mone gorong, Bonobhante dega jai. Ami jekke sigon thakke building elo, sekke building, microphone, light no elo. Ami elo, gori guri didong, gor suri didong. Haji noi lo, rangotto haji hijeni bhante re. Hintu ami hobor pebong, ama bhante je ekkan ashirbad ama ekdin aste aste ei jinis jabot onno poriborton oye. Sei poribortonor pore ekku hono bhante biswo shanti debota je arambo guri siyan se oi, iben ekkan hono bhante ashirbad. Ar mo siyan tumi hono bhante olode je jatto Orohot Buddho jonmo oi, se jatto honodin bilupto no obo. Age ami dhormiya, bhante, bhante, bhante buji. Je jatto Orohot Buddho jonmo oi, se jatto ar bilupto no obo. Age ami pebong, bekkune milimiji pebong. Bhante je buji, ohingsa poromo dhormo, ami haro loi hingsa no guribo, manob dhormo palon guribo. Bekkune milimiji pebong, karon ama jatto sigon, ami jodi milimiji thei pari, dhormo kormo guri pari, sale do bagi osubida obo, mane bagi jete. Age ek somare mora boli, dhormo loi, kormo loi ami milimiji thei, Bhogobane ashirbad loi, loi jete pari. Ekkan hoda tomare hoi di, 1974 salot Rajbari, Rajmata Alipuri Rai ar amar oje age Somodurjo Chakma. Te bohut Bhogobane gocche. Te amar hoda, amar ei jinis hono din no debo. Ami ekka jibon debo. Tara poila 1974 salot Rajghorot Rajmata poila protisthapona gocchon. Mui sekke jibon debo, mor mone pore. Hajar hajar manuj. Sekke do bek hobor pebo. Ekkan launch sekke do bajibo, bajibo. Ei hajar hajar manuj gocchon. Surot, surot, surot guri, ben guri, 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 Rajbari, Bhante, ekdom guri, ekdom guri, age ami, sei surot ami, guri, guri, boji, 1974 sal. Se age obossoi guri, ben guri, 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 1974 sal. Esenotte ar ekkan olode bhante je bar bar hoyecche. Mui je jidung mone hocche bhante re, Purnima. Bhante re, bhante re, bhante re, thik age, bhante re, Purnima. Te bhante mone hocche, tumi Borma di jano? Ei je Visakha Borma to, tumi se tumi Borma di jano? Bhante re, bhante re. Te, tumi sibo, tumi Borma di jano? Subhaggo, suputro, sompotti, siloban, proggaban, accha, jina mari bojo, oi bhante. Bono mari na bojo, oi bhante. Te Visakha sotto age bor guri, jibonot duro noi, sul hala noi, hala guri noi, tumi bor mari Visakha. Tumiyo bor mari jani gela, bor mari jani gela, oi bhante. Ar bhante ini oro, bohut bar proman dibo, mone mone. Dhorjo dhorjo, ar video call, ar je oro, sombhob dhorjo dhorjo, nijo kotha. Ei bekkune senotte hotte, gai Buddho dhormo asole ekka manile no obo. Jen Buddho dhormo nije lega age, Buddho hoiye, bichar gurinei, nije sogoli gurinei, manje hi hola sini bichar gurinei, nije porikke nirikke gurinei, sotto lani diya, siyan bai gurinei, te bicche jeba. Ami je diyan guri gurinei, siyan, siyan guri obo, ama ke buji. Ar nijottun gyan obo, bekkune ami je gyan obo, amatte bujinei, ei je ami punyo gurinei, ei palani ami aro gyan obo, gyan obo, somo dristi, Ei je area, ei je group-un agadon bhante, hai hene, bekkune agadon, tara juddho jana hoto, prithibir shantitte juddho no baje, goda prithibi no shanti baje, Buddho Buddho bohut bojor hijeni, America jodi agi. Te ar hai hai agi tara hoto, bohut tara hoto, ami hoto, ma, ei Buddho Buddho ki, goda bissotte, tara shantitte, juddho no baje, mile adi adi jana hoto, iyen to dhormo, oma iyen to Buddho dhormo, bekkuno shantitte, Buddho dhormo sai, sobar jonno, bekkunotte. Ei je mui bekkunore hosto guri, bohut puja oi, hosto guri amar suno, iyen mane ekko boro manje je sosat kono dhormo guri, more ragi ragi je keu ragi guri, more bari paitto mui mone hoi. Mor karone ami bhante je jonmo diye, hosto mone hoi, siyon tumi bhante mon mone hoi, bhante mone hoi, hosto tumi mone hoi, en age je manuj buji, age bhante ejo age, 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 ami mon bol lagei, bekkune mileji, dhormo loi, ama jattotte, bekkune mileji mon ar hingsa no guribo, bekkune ek guri, bekkune jadore nang ashirbad guri, guri thakba, jatto dhormo, dhormo, bekkunore mui hom, sabbe satta sukhita hontu. O arekbar sukhita hontu. Amar ei je rajbhobone pongje ago. Tomare bohut din pora hub hosto guri je sari do, tomare bohut kritoggota prokash gorong. Bohut dhonnobad. Sabbe satta sukhita hontu. Bye. Antor Bhante, sundor Gure gure jangor. Amar didi Rajkumari Triveni Rai tare porichoy dhonnobad. Aro ami dol dol hoda sunibo, iyan Raj poribaror sodosyo Rajkumari Chandra Rai tar mulloban hissu hoda hobatte ami porichoy binito hojoli gori. Amar ekkan sobhaggo je Boro Bhante amar idu Rangamatte bekkun jodi pare para, Rangamatte olode ekkan jaga iyot mane ei karon. Aro Bhante tumi hobor po, Boro elo, Tiya elo, Tiya elo, Tiya elo, hobor po na ama baba, Rangamatte rai, Bhante dega gocche, sekke. Tiya aro hi, dega gocche bole ba. Te Bhante se mondir obo no tomar oi, ar to ta Bhante ekkan gora, ar dure so, ar Bhante do ar ekkan hoda, dure dure hoda, pani hoda, rasta hoda, ei hoda, ei hoda, ei hoda, mili lagi lagi, ei hoda, ei hoda, Bedo se nodi Bhante ragi guri Bhante. jodio dega no jai, age. Bhagabante probhabgan age hine to ami bekkune idu ini ini. Oi ne noi? Noi? Oi do. Oh. Ena otte probhab hi dega no jai. Je ikke do tar gocche, boiyer ba, boiyer amaro do thik no dego. Hor hor boiyer age, sitte hi ekkan hagor. Rodi ekkan hagor, rodi ekkan hagor. Dega jai, buja jai. Ei siyen olode Bhagabante ekkan probhab. Je tumi bekkune idu ecche, bhante o bekkun agon, tomar niji bhante, tumi o bekkune eccho, bekkune niji jonogon, debota, bohut dan bo agon, sera sera agon, bekkune agon. Mui ekka hom mui 5 bojor age elung, 5 bojor ham gocchonge Jatisongho. Ei sujjodot ham gocchong, Thailandot ham gocchong, Thailandot mui Jatisongho main headquarter-ot New York-ot ham gocchong. Mui ham gocchonge amar adibasi, adibasi bisoye. Eta jekke sidu sidu ami mui hoile ami jugo mane duk pei. Iyan mane yo duk pei, baba mela, manuj ela, iyan duanor ami duk pei. Jekke baire sidu, baire sidu ham gora docche. Degonge mui aro onno jagat ama dokke. Guatemala, Chile, South America, Mexico, age Mexico ekko. Sigun ama dokke. Sigun aro amare ini honde na, tomar sedokke hoba, amar sedokke hoba. Kintu ek somoy jekke milo, ek somoy jekke bekkune hoda hon, ekkan dagi, ekkan monosthir. Ei siyottun aste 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 guri oi. Jatisongho jekke guri ham gora docche, hissu noi amar adibasi bisoye. Mui mui to ham gora, se ekkan bisoye. Ikke amar senotte sidu tinan protisthan age, Jatisongho niti, tai adibasi guri. Mui hintu Bangladeshi milodor iye elo, to member elo. Te mui siyen hala, hala, hala guri ai. Te siyen ekkan mosto ekkan sobhaggo, ekkan sujog, ar bekkunor ashirbad. Buddho bhante ashirbad, se sujog ani ham guri de sidu. Otte otte jekke suno, onno dejottun, ama dejottun manuchchune hoda hon. Soborani ige hoi, mote bostu, ikku, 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 ikku. Siyen diye aro buji pare ekkan jinis, ekkan dejot, ekkan jagot, gai jagot noi. Aro kani noi. Tumi hintu siyeni monot no ragebe, tumi olode ekkan asha age, uddesho age, age jebo. Ei jekke shanti program hoile jekke monan ekku bekkune. Aro nischoi ekjone bhabi thakki, tumi bhabi hobor na. O, mui o ekka ene ene ami gommi, ami tumi, ami to sibon jat, sibon manuj. Oi je tumi ama poroni, kari gomne na, hintu gai, mui ekka bor guri dojje. It pindon, balu pindon, luar pindon. Gor to dega jai, ekka noi, lage, balu lage. Luar lage, bebohar lage, nosto oi. Ekke udisi. Ikke sal dibo, ikke bhante ai bhante, ikke sal sessan puron de. Hi ses hoda? Ei shanti puron abar ikke aro mobe goda ekka baire deje deje jai. Te sini o hoda bole de, amar ekka bor hoda, ei shanti puron aro de, iyan Odisha de amar ekka jai de ta. Bhante se mosi de, iyan ekka puribo puron de. Bekkunor probab ekkan obo, bekkune degiyo, bekkune ei paribo. Ei siyen ebong amar hi lage? Ek somare loiyo, ebong loiyo. Amar moddhe age ba, ma hone ami thakte don, thakto ami thakte don, thakto ami alada. Thakto ami milinei thakta noi. Ei se thakta milinei dojje, yen dojje. Ei se Te jidu alobo ba attiyo, bekkune jate miyo somane ham goron. Santi program gurite gurite ama dejor manuchun, ama dejor manuchun, ama dejor manuchun mile ek somare sorkaror manuchun mile ek somare rokto guri ujei debo. Rai ujei debo, ujei debo, tole debo. Ei sinti bekkune hobor pai. O, ek somare hobor pai, ek somare hene egottor obo, egottor guri ek somare ham guri guri, hat diye bekkune mili mili ek somare ham guri santi program guri ama dejot santi ebo. Rai ama aro bera, ama aro bera santi ebo. Ei siyen tomare, tomare pal guru, amare dagi de, amare sola goro. Hoda hoda tomare tomare dikka, tomare kare video, monan bore, ek tomare kare degong. Ama ma, ama hoda tomare. Ayo ma, amare degong, ei video. Idu thelo ta, jiyan gotha ta, ama manuchchune bere bere ham guri. Ei je jidu thei ami, jidu thei, jidu ham guri, bere bere ami ama manuchchune. Ei je jidu thei, sadhu, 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 sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Osongkho, osongkho dhonnobad ebong kritoggota prokash gorong. Dol dol bidire bidire hoda hoi amare loge loge nai. Iyot bohut gunyoban byokti, gyani gunijon agon. Ami ar tarare sujog di no parong, somoy nei ar. Ekkena guri somoy agon, somoy nei ar, ami sodhormo desona sunibo. Ami por por tinjon mane tin sodhormo desona sunibo. Hoide Buddho Bhagabante ditiyo sijjo sroddheyo Bhikkhu Mahasthobir Bhante, se poredi sroddheyo Doctor Nirobodhi Bhante, se poredi Buddho Bhagabante sijjo dhormo prodhan sroddheyo Proggalongkar Mahasthobir Bhante. Ei tinjon bhantettun ami je somoy age porjay krome sodhormo desona prodan guribatte bekkuno pokkettun bondona tomare prarthona gorong. Opare to mone age, sano somare, sano somare, bana ekkan, tumi opare to goro age, tumi opare, jao, somoy do nei, tao duo de, dhormo desona dibar age Bhogoban Buddhore, Sri Buddho Bhogobanore, Mata Rani diye, Sri Buddho Bhogobanore janangor. Ei punyo phulottun, punyo phulottun, tui bacchi na. Onda ek keju. Dim biji. Dan hoda, sil hoda, somadhi hoda, progga hoda, vimutti hoda, saririk hoda, no hoda, ebong somaj desona hoda hoye, ei hoda hoye, ei je mui aro hono hoda hoye, na? Te hono hoda mui aro ei je hudukkun bot thagilo, dinor bera, hudukkun redor bera. Egoi dokke, hudukkun digital prani agon, hudukkun dinor bera. Are redor bera mane tomar to gora to, eba tara bidire agon. Te tara olode bibhinno mot hoi, bibhinno gaja hoi, mane thik noi. Te tara igun jot guri bibhinno haam guri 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 guri. Te hotte tumi ikke goro, senotte ami iye guri. Te mui sibine dibine mot hadon, sibine hadon, gaja hadon, ebong ei puro bine siddho gurinei mot bodol nei, gaja nei, iye hadon, siyen o thik noi. Ar jibine gurinei puro mono eriye guri hana guri ubboi guri aro guri thik noi. Hitte thik noi? Tara jodi hoda tumi eri goro, eriye guri eriye bada guri jodi hoda hoi, tale hana guri. Karon dhormo hi mondir hi bichar goro. Are dhormo, dhormo guri tomar eriye guri aro, dhormo na. Hi hon mara eriye guri jodi tumi mara, mane hoda goro, sibere jodi hoda hoi, sen hi hon mara hoda hoi. Ugune je heroin, gaja, ami hene, mile hara gurinei, suri mara te jemon thik noi. Ugunore je dukko oi, se je amar dukko oi, thik noi. Ei hodo ba, hi hon iye ba, je dukko thakko, se thik oi. Ei, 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 bidire bidire oye. Te jao, tomar sigun je tomar boji, na, tomar gora oi, tomar kase phone gore. Tumi to ikkere ejo tomar. Tomar ekke tomar suk duk kai sakka boro diyo na, khushi didi jare. Te emon bhabe diyo ne, sidu gele ekko karon, karon, sai botani ore diyo sa, kin mana ore no, dua dare kin mana ore no, te, bai, kotha ni diyo. Te mane tumi dukko, hoide tara tu, kita tu, tigara, university honours jate to pora dile. Tumi university honours gurinei idu je karone tomar mastore, ostade, professor-e sigeyede, se certificate tomar unnot tuli final guri dibo. Direct gurinei. Ta honna habo oi je mane tomar final certificate unnot tuli dibo, mane final na. Hali mujunge toma boji nani guri geleyo, sama hoti nai lo, kintu se mot hana, dugar hana, heroin hana, gaja hana, suri hana, nigro hana, hintu na. Dego gorayo, tumi tule peyo dile. Ei iya, ebong iye de, aro ei, iye, gaja peyo na, bosta tara kati dile. Aro hoyto de. Kintu tumi ma tai dile ma jao, tara mai dile, bujile? Te koto bara dile na? Ei jai ekbar dile, duibar dile, tinbar, oi sukko dagede langa se ba. Army gunore phone guri, army gunore dile. Phone guri sini guri, guri, somossa no obo ma. Tomar nadi pudi jigun jan mana guri, beda se baro, kintu jahate mo ganja hi guri nora. Ar bidi guri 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 tinno bihar de la, te hi hobe bile mane? Te hobe hobe, no hobe hobe. Karon sense thana usit. Iyen do hi hom, iyen do hi hom, iyen do hi hom, iyen do hi hom. Ar no hoile hono mane onyo da hobe guri diye. Te goro goro te commander, te commander je te hoyo. Tara yo no hote sai, ini mo, mo angko no diye bare. Mo nekti ma do ostra, mo, mo, bela ini sakri, na. Ade hi hom, je hono ebar to hono hoda nei. Tui to idu tui hi nw paribi, dada hi nw paribi, mot hi nw paribi, tui koi aro, dada hi nw paribi, mot hi nw hei, mile hara de, mile suri mara de, mile hara de. Na, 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 na. Ade dekte, bortoman jugo manuj khushi hone, Chakma, Marma, Konini, Tibire, Hindu, Musolman, ussringkhol, osobbo, murukh, matro, osmot, mone hole mone hole bej guri mobile ekkan gocche. Sob tara Ojje go. Sipsora raste manye yo no dai. Ode Bhogoban re ajar bojor no dai. Te tumi tomar nadi, tumi boji, te jodi tingo jodi je sindi goron noi, tigi dibar aja goron noi. Ta ajar motte tui je hono ekkan hiyongor biharot jai abar manuj, oi hinang hoide se Changma. Noi Moitri Bihar, noi Raj Bihar, noi Khagrasuri, noi Nanyesor, noi Ajjepur, noi hinang hoide Bono Bihar, je hono ekkan jai. Te tui hiyongot gele mot thai de, tin tin mare hobor no pai, guitar baje no mare, biddi no mare, hi sound baje no hobor no pai, sini. Seni gurinei ecche gome jei paro. Ade nai ei ussringkhol osobbo ole somossa. Ta unne jeban gocchonde siyan thik noi, noi, na hi na tara na. Kintu ei kiyamo bidire ade uddog gore saibo, bidire ole ekka somossa. Orthat police-un gele to ami oisu, army-un gele to ami oisu, mane hi mane ekka somossa oi jai. Ta somossa siyan bujinei ham gora usit, je hono ba. Ta to puo, nani, jigun jene jebe, jane hobe ja, 3:30, 4ta, 4:30 niyom gojje. O, ba, se, aro te ussringkhol osobbo mone hoi. Te ostan mone, udan mone, edokke guri, bhante hodo duk gurinei, 100 bojor oye, advance gurinei, Changma, undi nade, advance bojor oye. Bhante porinirban jade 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 somossa, somossa. Ar gai jane, mui do hoide lagan, tomare hokkano nei. Hokkano nei naide, naide ani bekko. Ar naide iye hina, sokdang, hanga ar mane mane mule mule ani. Bandor mule mule na. Te tui bile omuk bhante somuk bhante to dai tui goro. Hokkan han, undur han, sokda han, bandor han, lai gore na gore. Ha, ha, to hai, siniyo hai ni, ni, jao somoy nei, ecche songkipto hoda, tomar bekkune sugo mongol, biya sila guri, mati guri, sundor guri, sobe, sobe, sobe. Puspitena sugandhina, vassasatpadaṃ sabbaṃ, suputtena suraṃ. Next. Oh. Oh, gitu, ya, halo, halo. মহান পুণ্যপুরুষ, সাধক শ্রেষ্ঠ, আদ্য পুরুষ, বনভান্তের 107তম জন্ম জয়ন্তী মহোৎসব উপলক্ষে যে মহান পুণ্যযজ্ঞের আয়োজন করেছেন, এই পুণ্যময় অনুষ্ঠানে এই পরম পুরুষের শিষ্য প্রধান সাধক প্রবর আমার প্রিয় ভাজন প্রজ্ঞালঙ্কার মৎস্যবীর প্রমুখ বিভিন্ন শাখা বিহার থেকে আগত গুণোত্তম মহান ভিক্ষু সংঘের আগমনে আজকে এই পবিত্র Attani girgira. Attani girgira. পুণ্যার্থীগণ গুরুগত প্রাণ হয়ে গুরু পূজা করে গুরুর আশীর্বাদ লাভে প্রত্যেকে ভাগ্যবান হয়েছেন, পুণ্যবান হয়েছেন। মানব জীবনকে গঠন করার ক্ষেত্রে সুন্দর পথ অবলম্বন করার সুযোগ হয়েছে। তাই আপনাদের আগমনকে স্বাগত জানাই। পুণ্যদান করি। আপনারা সুস্থ থাকুন, দীর্ঘজীবী হন, জ্ঞানে জ্ঞানে সম্পূর্ণতা হয়ে দেবতুল্য মনুষ্য জীবনকে সার্থক এবং সাফল্যমণ্ডিত করে, অশান্ত বিশ্বে শান্তি সুখ কামনা করে তিনবার সাধুবাদ প্রদান করুন। আমি সূচনাতে একটা অসাধারণ শ্লোক উচ্চারণ করেছি। তার মর্ম হচ্ছে এই, কোনো স্থানে, কোনো বনে, উপবনে সত্যকারের একটি সুবৃক্ষ গজিয়ে উঠে, যেমন Tani aja, titti da. একটা চন্দন বৃক্ষের চতুর্দিকে ফলজ বনজ প্রভৃতি যত বৃক্ষেই গজিয়ে উঠুক না কেন, Bala hitte no. চন্দন থাকবে সুগন্ধ সৌরভে, বন সুগন্ধে ভরে উঠবে। Live pan jebo de. Live pan jebo de. জাতি ধর্ম নির্বিশেষে তার গ্রহণযোগ্যতা Daram mojje de. যার Bhogoban Buddho tolomolot pore, tar gunogoto mohima, sobaike mohimanwito gore. Uyo, se goburo live gotte pele degi diyon. Ei brissotai hocche poripurno. Todrup jonmotprapto tullo mata pitar gorbhe jodi ekta sontan jonmogrohon gore, sei sontaner tyag mohima, dhoirjo, khoma chetona, adhyatmik gyan sadhonar mohima, osongkho manob jogot mohimanwito hoy. Tokhon mata pita dhonyo gorbito hoy, poribar gourobonwito hoy, somaj sundor punyomoy hoy, jati take niye ohongkar gore, nobo itihaser jagoron ghotay. Tokhon bolte pari, হে ধন্য নরলোকে, লোকে যারে নাই ভুলে, মনের মন্দিরে নিত্য সেবে সর্বজন। আমাদের পরম পূজ্য বনভান্তেকে ছোট বড় সর্বস্তরের মানুষ প্রতিনিয়ত স্মরণ করছে নাকি করছে না? পূজা দিচ্ছে নাকি দিচ্ছে না? পরস্পরের সংস্পর্শে লৌহ যেমন স্বর্ণে পরিণত হয়, সত্যকারের সাধক শ্রেষ্ঠ পুণ্যপুরুষের সান্নিধ্যে এসে অসংখ্য পথভ্রষ্ট মানুষ সঠিক পথের দিক নির্দেশনা পেয়ে দেবদুর্লভ মনুষ্য জীবনকে সার্থক এবং পূর্ণতা লাভে জীবনকে নন্দিত বরণ্য স্মরণীয় করেন। তাই আপনারা সেই আদর্শের অনুসারী হবেন। গুরু চিনতে ভুল করবেন না, গুরুর আশীর্বাদ লাভে নিজের জীবনকে সার্থক করবেন। পরিশেষে আমি এই কথা বলি, আমার জীবনে, আপনাদের জীবনে পাঁচটা মহাসম্পদ আমাকে অর্জন করতে হবে। প্রথম এই শব্দটা হচ্ছে কি? আত্মশুদ্ধি, ফ্রেশ মাইন্ড, সুন্দর মনের নারী পুরুষ দীর্ঘ শ্রমণ হতে হবে। আধ্যাত্মিক গায়ক ভুবনাদেবকে বলেছেন, আমি একজন সুন্দর মানুষ চাই, শুভ। যার মন সুন্দর হবে। আমি একজন ভালো মানুষ চাই, যার মন ভালো হবে। দেহ সুন্দর নয়, মন সুন্দরটাই হচ্ছে শ্রেষ্ঠ। আয় একটু। মানুষ আয় একটু। মনেতে অসুস্থ, হোমিও। মনেতে জ্ঞানী, মনেতে অজ্ঞানী। যখন মনেতে সুস্থ হবে, তখন আত্মদর্শন করবে, নিজেকে নিজে চিনবে, নিজেকে নিজে বুঝবে, নিজেকে নিজে উপলব্ধি করবে, নিজেকে বোধ শক্তিতে নিয়ে যাবে। তখন এই বোধ শক্তির মাধ্যমে নিজে এবং অপরকে বুঝিয়ে সন্ধান দিতে পারলে মানব জীবন পূর্ণতা প্রাপ্ত হবে। তখন হবে আত্মশুদ্ধি থেকে বেশি করে আত্মদর্শন। আত্মদর্শন ছাড়া অপরকে দর্শন করে আপনার আমার বেনিফিট হবে না। নিজেকে যখন দর্শন করবেন, পরকে একই চেতনা দিয়ে যদি দর্শন করেন, তাহলে আপনিও আদর্শের মানুষ, উনিও আদর্শের মানুষ। আদর্শ মানে সত্য, সত্যই হচ্ছে সদ্ধর্ম। সদ্ধর্মচারী ইহলোকেও সুখী হয়, পরলোকেও সুখী হয়। তাহলে আত্মশুদ্ধি, আত্মদর্শন, সম্যক জ্ঞান, যথাভূত জ্ঞান দর্শন। নিজেকে সঠিকভাবে জানতে না পারলে জীবনকে জানা যাবে না। জীবনকে জানতে না পারলে জরা ব্যাধি মৃত্যুর থেকে মুক্তি লাভ করা শুরু করা হবে। যিনি জরা ব্যাধি মৃত্যুকে পরাভূত করেন, তিনি বিমুক্তি সুখে সুখী হয়। বি মানে উপসর্গ, মুক্ত মানে আত্মজয়ী। এত দান ধর্ম, এত পারমিতা পূর্ণ, এত শীল পালন ধ্যান করা, আত্মমুক্তি হচ্ছে শ্রেষ্ঠ মুক্তি। তো যিনি আত্মমুক্তি লাভ করতে পারে না, তিনি নির্বাণং পরমং সুখম। শুভ। নির্বাণ যে পরম সুখ, পরম শান্তি, সেটা লাভ করা আকাশ কুসুম কল্পনা মাত্র। নি মানে নাই, বান মানে বন্ধন। তা আপনি এত দান ধর্ম করে যাতে বন্ধন মুক্তি হতে পারেন, সেই সাধনা, সেই প্রার্থনা, সেই সংকল্প ছোট বড় সবাইকে অর্জন করতে হবে। তাই বনভন্তের আদর্শকে শিরে ধারণ করে মনের মলিনতাকে অপসারণ করে নির্বাণ পরম এই লাভ করতে পারে। এই সাধু সঙ্ঘ দর্শন করে ওনার নৈর্বাণিক শান্তি কামনা করে আমার সংক্ষিপ্ত আলোচনা এখানে শেষ করলাম। সকল প্রাণী। Porom pujjo Bhante, 107tomo subho jonmodin palon onusthan sejot tulo Gunottama Bhikkhu Sangho, upasok upasika, punjo guriyanloi hoyekkan hoda hobar age. Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddhore guri sroddha, kritoggota, bhokti loi bondona gorong. Dhormo Sangho ononto gunore sroddha janangor ebong pujoniyo Guru Bhante Sadhananda Mahathero bondona gorong. Ei gobhir bhokti ebong kritoggota sroddha loi bondona gorong. Uposthit age sroddheyo Doctor Mahathero Bhante, sroddha janangor, ebong punnarthi Bhikkhu Sangho, bekkunore mor antorik moitri, moitri dhonnobad dinei, bekkunor pobitro jibonor subho kamona gori dong. Ar ekottor oye upasok upasika dagi dagi punyo goriye, bekkunore mor sonchito punyo rasi dan gorong. Ejja Dolong pujar por, bises guri Rajkumari age, Chandra Rai, Jimini Rai, tara ene amar bekkunor ekkan hub dol lage iye. Te tarare moitrimoy ashirbad ebong mongol kamona guri dong. Ei ami hoi pari Bhogoban Buddhor seba bekkunottun bej sukdayok. Seba, sebabe ma babor seba, birikkor seba, dharmik rajar seba, birikkor seba age. Ami porom pujoniyo Bonobhanter sebat agi. Ei sebat seni oi agi. Mone goro, ekko jubur gajor tole, saya tole, bej hoyekjon manuj boi agon. Te hoyek kisu manse, hoyekjon manse iyottan gajor bela hagi ladon. Siyorani hagi ladon. Hitte gajor bela dol nei, siyorani dol nei, sundorjo nei, dol guri, sundor guri. Soboniyo oi. Tahole belatte gajor bela habile, singor habile, gajchun mori jai pare, sababik noi, khoti oi. Te amiyo Bonobhanter sebat dinei siyen ham gurir mone hotte ai. Te amar hudukkune sroddha gorana, osroddha gorana, ei bisoyani dole buji nw parong mone hoi. Ami te Ei, hitte lecture tumi gela olo, dol guri diye, soboniyo guri diye. Hitte siyorani habo, siyorani diye, bisi, mane, siyor do ugure udile, bera ta osubide, dui bojor pai, dui pai. Ene hali bela sombhob noi, soman noi. Ese seba gotte. Ei, hi hoi? Ene hoda jani, hoda janon, bohujon pondit. Porom pujjo Hanuman Devi hoyede, sotpurush obatte, Buddho hoyede sotpurush obatte, osotpurush no ona. Te sotpurush, osotpurush, are hoi bhante hi hoyede, hoyto ebar monot age. Mane nijore gyani, pondit, sikkito, nijore ki hoide, sikkito jara mone goron. Punyojonore tuccho tacchillo goron, obok lab oyon. Changma amai soini no banan. Sigunore osotpurush. Mui oi dhormo jano, binoy jano, sutro jano, punyo jane no jano. Siyen jara hon, siyen jara osotpurush, Buddho hoye, se hoda jemon Bonobhante hoye. Te sotpurush, Buddhor desito, upodisto, jeni Buddho hoye, siyeni mani solon, thik thik bhabe rokka goron, acharon goron. Gouroboniyo manjore gourob goron, pujoniyo manjore puja goron. Sigun oi sotpurush. Kaje moitri, koruna, upekka, mudita, khoma, doya, siyeni sotpurusor dhormo. Ei je somajot jemon manuj ussringkhol, bisringkhol, ini prokritopokke sadin hona no jai. Ussringkhol, bisringkhol, ini olode sestachar. Nijottun jiyan icche oi, siyan gorana. Nije jiyan goribar mone hoi, siyan gorana. Onyore patta no dena. Onyor gom hoda mani loi no parana. Ei somosto ini olode sestachar. Nale dol guribar sine, soboniyo guribar sine, jodi jar saba lage, ami lage, je gajor tole age, se gachchara jodi mari fele, se gachchara jodi hara jonno, dela jonno mari fele, tahole joda boda gurinei amar saba tole suge thana obo de. Ami biyai no sei, jebhabe ham gorle, jebhabe hoda hole, ami jarai upokrito oye, jar darai dhormo buji, jar darai sedokke guri dhormo ale achoron guri, tar khoti ok, tar hi porihani ok, ami hi hoi no sei. Hintu obos no bujonar karone bipod judi guri amar bekkunor khoti, bekkunor omongol, bekkune mile sayani ona. Te siyani noi para. Ami sayat thale suge thai para. Ei etiya bekkunor suk kamona mongol kamona gorongor. Etiya pujjo bhante 107tomo jonmodin. Ei dinno mui calendar ponjikat je guri siyonge je 1920 salot, January 8 tarik, Brihosputibar elo. Te iccheyo 2026 salot January Brihosputibar 8 tarik. Tahole iyan hoi jai pujjo bhante jonmo din, subo jonmo din, jonmo bar. Agami bojor jodi pale sekke olode sudu tarikko, 8 tarik, hintu barbo no mile. Ei jonmo barbo hokkene mile, ei bojor jokhon mile agami 5 bojor pore, 6 bojorot mile pare, othoba 10 bojor pore 11 bojorot mile pare. Sedokke gurinei jonmo barbo mile de. Sudu mane noi, amaro bekkunor sedokke ai. Mui niyom jittokke 5 bojor por 6 bojorot mile barbo, te por por aro 10 bojor por 11 bojorot ekbar mile, te aro 10 bojor por aro 11 bojorot ekbar mile. Tarpor 5 bojor por 6 bojorot ekbar mile. Te niyome mile. Ekdom se iya formula niyom age. Te thik seyo, pujjo bhante subo jonmodin. Te bhante jonmodin upolokke ami bekkune milinei ja punyo ham gurilong, dhormo acharon gurilong, je desona bojona sunilong, ei ja kusol punyo, ei punyo darai jate jara mori jeyon, tara sugi on, jara baji agon, tara sugi than. Je poran poran jara jiye guri agon, iyen ami debota Brahma hoi. Siyoniyo tomar punyo darai sugi on tara, sugi than tara. Ebong ebabe bekkunor ayu, borno, suk, bol, progga, iyeni dirghokal nirban noi porjonto tigi thai, sthayi oi. Ebong iyeni jate bekkune jonmo jonmantor tumi hami paro, orjon guri paro, lab guri paro. Ar ei punyor upor nirbhor guri sese ogyan mukto trishna asokti hoi gurinei, jate bekkune nirban suge sugi oi paro, sen niyan prarthona gurinei, bor manginei, mor bani guri dhormo alochona gorana diye sej guri dilo. Sabbe satta sukhita bhavantu, jogodor bek prani sugi odo, Bhogoban Buddho sason, Bhogoban Buddho Bhogoban Buddho sason, lamba guri dirgho somoy tigi thok, baji thok. jebakkoi, bekkun darenei darei ami sroddha sohokare sadhubad prodan guribong. Sadhu. Sroddhaban, sroddhaboti, Pujjo Bonobhante 107tomo shubho jonmodin. Ami dhormiyo onusthanor moddho dinei bejjedi gorar iyot somapto olo. Bejjedi mombatti projjolonore shubo gorong. Habi dangor.